pea mo ke wiki tehu ke na whakahaili ka ki taha tu ki hono laini na a ita muli o ne tahi no matala no ai a te siloa a ve enu lea ke fuma vele koa tala ki a oti tau kola ho mamona kena nisi o ki ha au koa mo taoli e ni koe te ki a fo o mamona vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo e pea toki ngako ia mo taoli e ni koe te ki a fo o mamona vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo e pea toki ngako ia pea mo ke wiki tehu ke na whakahaili ka ki taha tu ki hono laini na a ita muli o ne tahi ano matala no ai a te siloa a ve enu lea ke fuma vele koa tala ki a oti tau kola ho mamona kena nisi o ki ha au koa ano taoli e ni koe te ki a fo o mamona vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo i pea toki ngako ia ano taoli e ni koe te ki a fo o mamona vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo i pea toki ngako ia na vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo i pea toki ngako ia kono taoli e ni koe te ki a fo o mamona vea hau hei fo kono tu a o ku pete pete ia e toku lolo i pea toki ngako ia Ko le peke whatulo wat, ko tui peku tau me ia o ki he kakato ho tau ngahi whatongia pe tau kamata ai o wau katoanga fia e hoa ko en, ko le whamore more at peheni ki a hou eiki ka umaha lot, ko hui ngā ko e hange ngari tō mui e tau polo kalama e hewani, ka koutui ko e tau ngahi taimi whakato ngā pe ia, tau ko le whamore more atu, ka e whakaampe ke tau kamata rewa, pea i he hoa ko ni te tukuange ia ke a ilamiana tene whakahoko atu hono taritari e tau
katoanga o wau o e hoa koe ni malo. Kore ke uhufanga yang ngai whakatap katoa pe, kua muaki i he tau katoangan. Koe taha whakatongaen. Koe ai ko fia ke mai whanga malia koe ni, ke whakawhailoaki atu ai bridal party. Pe koe kau whanonga ai ongo me amali. Sai, oku mau whanonga mai whangika kai ki kona i tua, te ulau atu pe ho mau hingo apa mu haule vae. Mani, mago so ata. Sai pe ia. Koe kau Flower Girls and the Page Boys are Celia Hau, Quinita, Talamasina, Taufa, Ileini Leka, Peamovake, Tuimoala. Koe Funky, Moe Page Boys, Samuela, Taloa. Sai, uma folha teque, tá que pior, Sai, ko mau mai Funky Flower Girls mahalo koe Funky tamai tanga tam hak nau kei wa ingat no toi tua. Sai fai nga malia koe ni oku fia mau ke whakawhai loaki atu ke introduce the bride's parents. Koe mātua ai whewhine mali ko Stanley Langi pia mo Elaine Langi. Malo, koe whainga malia koe ni, fia mau ke whakawhai loaki, introduce the grooms
friends. Pesi and peamo setu fevale aqui. Patua e tangata mali. I would like to DJ Arnold. Malo. Taimini de tau hoko atu lewa ki he laini ai ongo mea mali. The Bridal Party. Ko e uruaki hoa. Ko lo tita moala junior pe amo sifa pulu. Ko e hoa hoko. Ko lesieli pe amo sania yongi. Kata kiki fratonton no te hoa ko ni. Ko hoa ko ni nana to kilava mai ki mua. Ko kalo laine misinale pe amo Choten Atiola, Malo Aupito. Ko hoa hoko, ko lesieli tufui pe amo sania yongi. Malo Aupito. The next couple. Ko hoa hoko. Ko paya sisfa. Pe amo siupeli hakau motu. Maria Rico.
na kiloto o teke. Sai, uma folha teke, tá que mio, Last but not least of our bridal couple, koe hoale vaini o e fefine maid of honor, ko Akanesi Misinale, pea mo e the best man, Sio Pelangi. Malo pito ko lava ya kau fononga ngo me mali e fai nga mali ko ni kole atu ke mo kata ki o lava ke ki o lunga ke tau tari tari a ngo me mali Mr. and Mrs. Sosiwa and Melanite Taloa. Again, let us welcome our wedded couple for this afternoon. Kakata round of applause to paspasimay. Ayaw ko tamay kimari. Oy aho ko ni. Kakata paspas ko to amayaw ko ni. In that very moment, I found the one and my life had found its missing piece. So as long Kole ke as mo I love me ai fo ke mo ngai no puanga. Pea kole lewa ke he ongo tamai ki mari oi aho ko ni ke na lava atu ki hona nofo anga. Pea pe he fo ka teknau tolo e kau mui mui ko tui mo siro i pe feitu mo i ai ki mo apea tau hoko atu i he hoa ko ni malo. Kole ke mo lava atu ko mo ngahi no ko anga ko to pe o ko ni. timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in, with all my heart I mean every word, so as long as I live I love you, will have and hold you, you look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. Kole peke ongo tamai ki he hoa ko ni. Kole peke mo toi lava ke peki o lunga he hoan. Koe aho en tau falang lang fraos ka tek moa. Kole peke mo toi lava.
And they look beautiful this afternoon. Mo sure ke fa for ofai. Ayong kita mai ki kole ka kita mai ki mo talang ho fua. Yehowa ni mo to lawak peki olunga to pas-pasi ma ke faka for ofai na ha mai. Yehowa ko ni kole ka noa pa pe he foki ki anaite ke na to lawak ke peki olunga Yehowa ko ni. Kole ke tau pas-pas. Tau to pas-pasi ma ke he ki naua Yehowa ko ni. Ko ia mo lawe lewa ko mo no fu anga. Whainga Maria lewa koe ni e tuku lewa ki a inoke teisi, ke ne whai e lea tari ma ki tau tolu e hoa koe ni, pe tau hoko at mi ai. Ko waini, ko mea ko me tonu, e guhala ia. Pea ko mea ko uhala, e tonu ia. Kore ke u... Kua tapu pia moe awhi o tua mafi. Te whakarewerewa he langi ka uma university tau iai. Tapu pia mo kere eiki, hahawea lahi. Tapu pia moe kere lotu, apiko whare masiwa. Tapu pia mo lakmata, maafu. Pia mo hou eiki. Tapu atu ki he tangata ai whai kau. Lak tōne bifret. Skeri tai lahi e siasio tonga tātai nā. Ko ia na ne whai whatongia he ahau tau iai. Moha lotu. Iai e whatapu atu ki he attention iare. Iai e whatapu. Family egg. So siwa taloa. Ya ye whakatapuat. Family egg. Mere nai te lang taloa. Ya ye whakatapu mawa. Ki he family for all. Hange ko iau tau maalari he ahu tau iai. So siwa taloa. Kau maa mere nai te taloa. Sola moe wulang. Tala mo ka pui. Tuku keu puke e whainga marieni. Keu whahoko atu. Aho no tari le rei mo tolu. He hoa tā ahu tau iai. Aho ni, pake puri a koe. Koe aho e fia. Aho malari. Koe whamiri. Ne hau ia me whuirea. Whakatonga koe whare. Ke ilo i pe koe. Nau e whare. Pau ke ai hono whakawae. Pau ke ai hono ngahi pou. Pau ke ai hono atu. Tamai whae whanau. Mātu ngai e tau heni. Kau maa ngō whamiri. Kore whamoe more atu. Iai hato no he whaatani. Huwhangat he loto. Tari loto whiawhia ki mou tolu. He o wau kātoanga. Malari e hoa tau iai. Koe mea peo ku tukulolo kia vai ni. Koe lo tūtoa taha pe. Pako kore whamone more atu. Tū mua ke kamata aki. E o wau. Malari e hoa tau iai. Aki ha tau loto. Pea maulawa atu. Ke whahia tau lotu, o tua mafi. Ko koe ko mau o tua, ka koe mau tamai whakahea wani ai a whiona. Malobe mau aho whakakoloa e a whiona. A honi na e whakatu ia he ongo whaamiri koeni, pana e tū matangi ka whai hono whakahua. Pana e lahi hono ngahi pōre mo no ngahi whaingata, ka koe mea i ho kau mai, mau i kūna e aho koeni.
mau i he holo whare masiwa ko lava ai whatongia e pure anga me whatongia e sesi ki e whao e whamiri koini. Si o si ue mo mele nei te ko lava ai whakahoko e whamiri koini. Pea ko mau mamata he holo whare masiwa he hoa ai fia mo neke neka e ongo whamiri. Pea ka weha mea o fia, pa weha whamiri fia, pea mahina ko e whamiri ko ia o whakotu ia si hoa. Pea ka pao weha whamiri fia, mahina ko kalaisi o ko kaumai i whao whamiri aha koi. Mau whakamalo atu, whakahoko amanaki e awhiona, ko ki mau tolu ko kau mata ngau e pe, mau mamata pe ka ngau e awhiona. Mau kawa e hoa, kei lau maari e pea, uak mata maafu, moho weiki. Malu pe hao pea e whare o haa mata apure, toloa ku malu e si kau whaiwhikau, kau maha alotu. Ongo whamiri e una fia he aho, kau maa e kau whakawhi a koeni. Whai e nau teu mo e nau fia, ke whakaha ke e nau hanga whakawhia ai whao whamiri wha okoni. Ka pau e langa, pea kaua sihova e langa e whare. Pea ka pau e kai ke kaua sihova ko e koto kula noa. Maloho kau mai ahoni, mai holo whare masiwa. A whio mai ofa ko teu, e ongo whamiri ke whakawhia iak, mo whakahonga iak, e aho whakawhia koini. Tua mafi, lau maari maari nooni. Tangata e koe mea wai vai. Mau kore atu ke awhiona ke kau mai, i ngau e aho koe. Ka mautoro inasi me he o whani. Whakaiwi ai ki mautoro mawaha iwi, ko hui koe ngai whatongia uhanga me mua. Ia sisu kalais ko alo, ka ko mau whakamoui. Amen. Kai kutu tau whamalo ko hui ko lava hono kamata ai konga mahu inga ko hono lotua ai konga hono ua o e katoanga ne tau whau mai ai he aho ko ni pea koutui ko osi mau mai e tau kei tā mei mui kai he taimi ko ni whātārewa te pile ke ilo ai a hou eiki pea pehe whakatek tau tolkot kotoa peheni ka te ukore peke ki cheike ne tā mai peha ngai whasi ko whailonga mai pe me he ko mau e tau setingi he hoa koe ni, ka te tau hokat lewa ka ko ata te pile kia tek mau tol ko toa pe ingu ani malo. Oh, yeah.
loko mana uta ana o ka fine mo tangata se o ka lo mo tangata ka o whakaholo mamata siti mausa o e hufanalu pene manoa I e kali o pure o kalaha I e ingano Sai ko tui pe ko a wate tau mea toko ni ke ngahi te pile ko toa pe malu malu e whare ko ni te tau hoko hoko atu pe e tau ngahi polo kalama pe a holo pe ai me ai tahine ko mata ka e uma e attention ni ale linta ka uma ki mautolu ko toa pe I mu apa mo tangata I whai whekau ka tau hoko atu e whainga maari e ko ni kore ke ti chei ke ne teu I mai ki foi fasi o ku whakawale loto ki love song tamai ki foi hiva ko ni pe te whakawhe I rewa ai ongo tamai ki mari ko e ahoni o ku ia e o wau mamafa te na whai ko e tofi ko ia e na keke pe tau whakarea mau pe ko e first feed o e kāpolo pe ko e na uraki whawhanga ia ki na ua he kamata anga o e mali pe ka pa e tono na whawhanga ko ni e hoko lelei pe ko e tau lotu ia ke pehe mau pe ai ongo matua ko ni o tu loa ko ia I kore ke tamai ki fas ko ni pa te kore rewe ke a Joshua pa pehe kamere naite ke na unua ke na keke teu ki he mo first feed pe a hiri ko ia te tau hoko atu me ia I kore ke ta tamai ki hiva tain ko te mo fononga mai ai mo whakalau loto pe pe a mo unu mai ko mo keke teu ke tof one cut one heart pe a mo first feed te mo whai hoa ko ni kore ke DJ tā mai ki whasi ka na whanonga mai ke na keke hoa ko ni malo Luvae o fani I loto kolo motua Kolo hine hinasi e ku ofa E te whakaamu ki he funga o netaka E hoko kosi o tofu akawa Isa e te fia o tui pe iai e whakawhae iai ko ni ko e whakahoko ai keke ki rongo matua mari e hoa ko ni kiri ko ia pe au toko atu me iai O whakoe ka pasaia o e ta whanonga ki e nofo I ka imi mo e ta e ngata sai kore ke mo unu atu ki ho mo keke o ku iai hataha ku ne taure ke keke kore pe te mo unu pe moa ko mo keke o ku iai pe here ai sai ata te taure ki moa ki he tofi ho mo keke Mosio como keke, cut it with love. I got so nervous I couldn't speak. In that very moment I found the one and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you. Teu We'll have it all
tolu, And from paspasi. every last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white. Sai mo fei loaki, eva kiss. Oh iya, oke. Ia e o wawo mo keke, kore ke na foki mai rewa ki hona no poanga. Pea te tukuange ai te au ai whainga maari e. But they won't do that. The last time. Sai, na iai me nai toton ke hoko atu, koe taimi koe ni. Na. Koe taimi koe ni, e tukuange le vaia ki he ongo mātua. Ongo mātua kore ka pesi, ke ne lawa mai ki mua. Pea e whainga maari koe ni, i he tau o wau pehe ni, e uraki, e whai lewa, ai last dance. Ai father, pea mo e tōra. Pea i he fasta tau pe, e tukuanga rewa e tamai, ke awhnima ko ia huse pāniti, ke ne hoko a te tens o hoa koe ni. Kore pe tātā puni malama tapa, ka e tukuanga taimi koe ni, koe last dance ia, ai tamai pia mohono o whewhine, pia ne tukuanga lewa, ke hoko atu he huse pāniti, hono puke hono awhnima i hoa koe ni. Ko ia e koutui pe ko steu teo e hiwa ki ai, ke last dance ai tamai, koutui pe ko si heni, ma teu teu ki he tens ko ia, pia ne tukuange rewa ke huse paniti he hoa ko ni malo. You just take 1 minute, ke ne hold a hand, ke ne tōra. I've had my share of life's ups and downs, but fate's been kind. The downs have been few. I guess you could say that I've been lucky. Well, I guess you could say that it's all because of you. If anyone should ever write my life story, for whatever reason there might be, oh, you'll be there between each line of pain and glory, 'cause you're the best thing that ever happened to me. Oh, you're the best thing that ever happened to me. There have been times when times were hard, I somehow made it. I made it through. For every moment that I've spent, and I hear how my mama cried for him. Tau paspasi i mai e ongo tamai ki maari aho ni, pea mo e raki hula hula ko ia tena whai e hoa koe ni.
enjoy the starting of your day. May it fill with blessing and happiness Little darling, forever. don't you cry no more. Love will ease the pain, wipe your tears away. We got to struggle for what the world been searching for. Maybe someday, maybe we'll find a way. Love is all we need to keep happiness in our family. Heaven help us find. Atape, ke kau tangata pononga, e omi hona ngahi hoa ki loto ke nau kau ngā fia whakataha. Pea moe o ngata mai ki Māori, e whakauso singa i Paskoni. Little darling, don't you cry no more. Cry no more. Love will ease your pain and wipe your tears away. Love is all we need to keep happiness in our family. Heaven help us find a way. Kore ke tau pas kotoa mai ki he lava ai hula ko ia ai ongo tamai ki Māori. Kore peke DJ ke tā mai e ki foi fasi e taha, pea hiri pe ko ia e tukuange lewa e whainga Māori e koe ni ki he whangawhae e ko ia ai taine Māori o e aho, ke nau whakakakato mai e whatongia ko ia pea tau toki hoko atu. Kore ke tā mai ki foi hiwa taha, pea whai lewa e whakato whatongia ko ni malo. Koe aho oi whakatete, kapapuna lupe, io e malae, ufa malupe koe whai angaia oi pore pore, tu ke tau tue, Tala atu te mahino io ki o mopore, tuku
kuelo moa pea moe wake e ko kapapuna ai si ilo pe tu ke tau kue pe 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 loki ni ma vai ko taki tau e mala e a te roa kula vai toka ka koe kue sulia siwa te mahi waki ke toka me te tu ke tau kue pe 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 Ualo si kapapuna pea vai la e mala e ai ke mai no fai wa o tapu ke toe eke mai a ho mamana tapu ke toe fo mai e tu ke tau kue pe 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 mai ni tau se i kai te ke ngalo ko e kupele ko e kutatau e i e whakatete ka ilo masi a sola tene toe eke tu pe o mamataka te whai la i e mala e Te mahino i o ki he o ngokore Tuku e longo a pea moe wake E kua kapapuna ai si ilo pe Tu ke tau tue Kwe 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 Loti ni mawai ko e taki tau i e mawa e A te roa kula mai toka ka koe tue Suria siwa te mahi wake ki whakamei te Tu ke tau tue Kwe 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 Ualo si kapapuna pea whai la i e mala e Ai te mai no whai waho ku tapu ke toe eke Pai a ho mamana tapu ke toe fo mai he Tu ke tau tue Pe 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 Mai ni tau se i kai te ke ngalo koe kupere Koe ku tatau e I e whakatete Ka ilonga si a sola Tene toe eke Tu pe o mamataka te whai wa i e mala e Kore ke uto e hao atu pe i whainga maali e koe ni. Koe whainga maali e ni ke whakakakato ai a e o wau o e keke a e whewhine mali a mele nai te taloa. O ki ai e kakai ke naulea i hoku tūnga ka kuo whakainasi pe au ke utongia e whatongia. Ko au ko e lahi au i e whae a e whewhine mali. Koe uhinga e kutu atu i mua. Kore atu i leini langi ke kataki mai a vasi mua taha ke hiki e keke a melenai te kataki. Ko mau vasi. Ko e keke uluaki a ngome amali. O ku hiki aki a e fatua malele. Pe aku fuaki a peia ki he ongo tamai ki mali. Ki a Joshua pe a mo mele nai te taloa. Ua tahuri e kakala
Ki mua pe atau hoko atu ki keke honoa. O ku whakahama e security mei tua. O ki ai ki kalan pulu. Ko e le sisita ko e si taha nima valunoa. Kataki uno aki ho me alele. He o ku fie mau he me alele ke alu kataki. Ko e keke honoa. Ko e keke ia ai mehi ki tanga o mele naite. Ko hele ine langi. O ku hiki aki ia ai kia tonga whatuwha. Whakataha mo e tuanga o e keke. Ko e whala paongo te kumani ma awhia ki ai fuatanga toka wanoa. DJ John. It's your tongue and very own beat maker. Ko e keke hano tolu, ko e keke ia o e whai whekau na ane whai ai o wau mali o e ahoni. O ku hiki aki ia, whai whekau laki piwheleti. O ku hiki aki ia ai kia tonga whatua malele. Mohono koloa ko e whala paongo tahanima au fi aki ai ngatu fuatanga toka wanoa. Pea mohono umu. Koe keke whakaosi, koe keke ia a koe moau. Ke tau lawe ai i he keke o i aho mari ai o ngota maiki. Koe whatongia hoko, te hoko aki ai, koe wala o melenaite. Ki mua, pea tok whakahoko atu ai ngahi wala o melenaite, o ki ai pe ai ki koloa whakalangi-langi, koe whala tahani ma au whiaki ai fuatanga toka hongo fulu, ma ai tauhi kolo ai siastonga to taina vaini. Mo mau mai ka ufefine. Koe lute. Koe walamali o melenaite. Koe hoakie. Koe kia tonga whatuwha. Pea moe kiha moa. Koe wala sapate o melenaite. Koe ngatu whatu walu. Au whiaki ai kia tonga whatwha.
valakai o mele nai te, koe fuatanga toka wanoa, kie aki ai kie tonga whatwha. Te, koe whatongia hoko, koe ki i mohenga ala whianga o mele nai te. Koe whala e nima, whala whihu wango kumi e tolu, whala whihu taha nima e ua, au whiaki ai ngātu whātu walu. Matema atonga hiki tue, aho e ni e o whakatete. E kuolangi tau a hono whinangalo, e matema atonga ki holoto. Matema atonga hiki tue, aho e ni e o whakatete. E kuolangi tau a hono whinangalo, e matema atonga ki holoto. Matema atonga hiki tue, aho e ni e o whakatete. Kotoa o e whananivi ko whai ke whewhine mali mele nai te taloa i ahoni. O whuaki kotoa ia mai whaele a Joshua taloa ko pesi whewale aki. Maloa pito.
tau heke taha ua tolu. Kore peke whawawe mai ono to'o ate ngai koroa ko ni mei loto ka tau hoko atu. DJ ka taki tā mai peka rewa ke lawa no to'o e koroa mei loto. Sia opere umalava oe ola umalame Bapusanga otola tahana Mosi ete ofa Aotearoa fisi matahiti Pasifiki tona Lave tori sipati tenisi Ufaka koloa Uafe mafitu maiki Amerika lari Sole tika la putenisi Kua whaka inasi Ripeti paka whai ana Oe maalari E koe toho fohe pehe Wanu whakalangi Sumarita mesi si whana pere La Biblia torie ofa afae Fanga I ui hamoe sila pelua Kai merie ai koloa toke olunga Ristori ulua kiola Oosiate Wafe mamalu all America Ihono malae Saini ai pe aku ngafa iseni ho Sai whamalolahi atu, ko hui koe ngahi whatongia ko toa pē, ko whai mihi e tapaaki ko ia o e tahine mari, whamalolahi atu. Sai he whainga maari e koe ni, koe tau polo kalama e peheni, e whainga maari e koe ni, e tukuange re waia, ki e tapaaki ko ia o e tamasi mari o e aho koe ni, ke ne whakahoko ate ngahi whatongia. Pea hiri pe ko ia, e whai ai pē, ai tau olunga, o e tapaaki ko ia o e tamasi mari hoko atu pehe no whatongia, hiri pe ko ia e tukuange rewa ki he tapaaki ko ia o e tahine mari ke ne hoko atu e whakameite ko ia o e aho ni. Kore peke kau whewhineke mo unu mai peki heni, ke wawe pe whai ho tau whatongia i he houa ko e ni. Kore ke ti tei tā maki whasi, pa kore atu lewa ki e kau whewhine, ke mo unu mai ke whakahoko tau whatongia ko ia ki he tamasi mari aho ko ni. Malo. Kore peke kau whewhinete tau kamata ki pe ai whatongia o e whiawhi koe ni, ai ngahi wala, koe wala mari, wala sāpate, pea mo e wala kai, o Joshua taloa ki he whiawhi koe ni. Koe ngai wala koe ni, koe paanga e tahamano, hiki aki ia, ai whihu whatuwha, pea oku foaki koto aia, pa mai whae ere i he whiawhi koe ni, i re ini langi. Tahamano, hiki aki, ai whihu whatuwha. Tama whas. Come on everybody, come on everybody
Kore ke whae re, kene tō oange sila o e aha koe ni. Pea tau hoko atu. Iai pe si ngai whatongia. O whai pe Elisabeth. Pea pe he whoki a maret. Koe hui, koe whoha koe ni i hoa ko eni. O iai pe keke. Koe keke ulu aki. O hiki aki ia. Ai whala wango kumi. Awhi ake toka wanoa. Whakataha ia pa mono mea hiki. O kufuaki kotoa ia. Pa mai whahu ko ia cho siwa e aho koe ni ko paea havea. Kore ke tā mai whas. Hiki ake koe koe ni nero keke. Koe keke hono wā, o kuhiki aki ia, whala wango kumi, awhi aki, ai toka ua noa, pia mono mea hiki. O kusifo aki ia, pia mai tamai tau hi, setu. Pia kufo aki ia, kia lesieri, kalani walu, ai keke koe ni, kore ke tā maa whas, tau nun mai tau pepine. Patulo watu pe tahine urak mata maaf. O ku iai pe no koloa hiki aki ai keke ko ia ko keke ia a ulu aki mata maafu ko le ta mafas. Pea Pagi lau whalau lau noa whaosi. Oe
e fiafini o fai pe o no whakalanglangi. Ai attention ia le Linda ko e au whangatuku ia whai whatongia a pesi i e hoa ko ni kore ke tā maa whas pe a omi a kingotoni. Seperti ia patung jati. Ko kore whamore atu, e lere whakaangataha atu ai pe whai whatongia e tamasi Mario e aho ko e ni. Ko e hoko atu ko ni ko e tau olunga ia ai tamasi Mari. Pea ikai ngatai ko e uluaki mokopuna e ni, o pinomi tau hiwaua, pea mo sala taloa tau walutaha, na whakaanaua mai me wahanoa ke na ihen whakataha. O kaunga fia i he maalari o aho. Sosiwa papehe ka mere naite i he hoa ko e ni. Tange o naloto, ke na au mai e hoa ni ka koe hui koe toure kereka, o kai ke lava mai ai he hoa ko e ni. Ka koho naloto, ko hui ko na uraki moko puna, koe toki mali e ni. O na ofa lahi mai ka teki moua i hoa ko e ni. Koe tau olunga ko e ni, o whakahoko pe ia, e ki tahine ko ia, ai te hina o pesi, o emareti, ko ki tahine ko salote po melile i heua ko ni tene fai e tau olunga. Pea ko e teki ko ia ta olunga pea mohono tu anga. E fuaki katoa pe ia pa maeongo tamaiki mari oi ahoni. Tahine ko mere naite ke rewai aki homoki i family. Pea ikai ngatai ko e teki ko ia o ta olunga ko e paanga e tahamano. O fuaki pe ia pa maeongo tamaiki mari oi aho ko e ni. Kore peke tā mea ke tā mai ki fas. Rotonga tau taritari aki ke tahine tau olunga oi aho ko e ni. Pea mohono tu anga o fuako toa pe ia ma chosiwa. Pea momele naite ke kamata aki homoki i family. Pea ikai ngatai mo whalotola. Ke mo maua family pia pia e hoa ko e ni. I would like to introduce DJ Arnold. Kai
tari ko ia ke taine talunga e fiaf ko ni ai pesi whakahoko at moe kore. Ka pau mua kua hataha kune whakatongai atu haki ki me arere ku taulan plu. Pamole mole fetu taki mai ko toko taha koe ana kui heni ki lan plu. Tama fas. Put your hands up in the air, put your hands up in the air. Put your hands up in the air, put your hands up. ai tek teki koe koe tahine taulunga koe ahoni tama faske o mea ke tahine taulunga ki loto. Foa na mafue mo ke unga loto man Uwai mo ui ke more he whepa ki ke talatu atu Poni koe fuu mafi Apai mo tawa upe mo tongala Kimi tala matou atu moe na ina Ika ke marima Li pe o ke whakangai O kaure mi e na e iloa Pau he asi o ku o whaanga Ko au ni a te roto noa he malama Ilo e he sola ku ke ki maana Na ko au ni te roto noa he mala Ka ilo e he sola o ku ke ki maana na Kore ki a salote, kene ka taki atu o fuaki atu e sila panga tahamano,
o foaki ia pe ma melenai te pe mo Joshua ke kamata aki hona ki family e hoa koe nei. Hiri ko ia pe tama ia pe no fastau olunga. Pamalola hiat. Kohi koe lava tu ia talunga ai pahai koe tamasi mari aho ni ke kita tu faloloa te tau hoko atu ai pe ki he tau olunga ki he tafaaki ko ia o tahine mali. Kapau giai ha fa me ite me iai e tuanga lewa fainga mari e koe ni. Hiri pe ko ia iyo. Sai ko tu pe e tuanga pe fainga mari e ki he tafaaki ko ia tahine kapau fai ha. Iyo. Iyo. Pe ai he whainga maare koe ni, he tau taritari koe tau alunga koe ni, o atape. O atape tu anga koe ni ke whai ai halea, ka pau ki ai halea mawhana, mo tau tari ai ke tangi ne tau alunga koe ki au hoko. O atape ke whahai koe ia o e tamasi mari. Ka pau ki ai taha tene whafufonga mai halea mawhana atape.
hiri pe ko ia pe hoko atu e tau whameite, pe ata rewa ki he tawhaaki ko ia e tahine mari, ke ne whai harea, ha taha me iai ke whai me ai harea, ata pe mo ia, ka ku whaata rewa taim ko ni, ta ma whas pakaya taha ku o whielea tawhaaki ko ia, o e tamasi mari ata pe. Kore ki he DJ, ta mai pe tau ki whai. On board with the damn kill. The bush. Nice. Calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown. Yo, calm down. If I tell you say I love you, you know they for me hang out. Oh, hang out. No, tell me no. Baby, come give me your lo. Got me like Shawty, come give me your lo. I see this fine girl from my party, she wear yellow. Every other girl they do too much, but this girl mellow. Now in my fine situation, I go use the tell her mellow. Finally I find way to talk to the girl, but she ain't no photo. You want me for one, when you know I go for one. Then I start to feel a bum. But she dey give me small one. I know she's a bit pass it down one. But she feeling insecure, 'cause her friends go they come and like chewing gum. They come and like chewing gum. Calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown. Yo, you sweet like phantom. If I tell you say I love you, you know they for me. Koe aho e mohono anga, mohono tala. Tuku ke hulumaki atu e kuoko. Ke whai a whakamalo. E ui whahamahama atu pe, whatongia. Ke tala beha whakamalo. Kore ke ho whanga he tala whakatapu ko a whaki e moa ki rea. Kai ata me motu atuani ke whakahoko haki whakamalo. Rea ni e motuani o whafonga e ta whaki e whewhine. Kai ke harea ia e mo ua ke mau ke whaka rea. Ke whamalo pe ke he familia. Ai ngā e bichana. Whamalo ke familia sosiua. Ama sosiua. Koi ko taria e loto fie mari e tunga kaunanga koe ni. Siua. Ko tunga kaunanga koe na ku whake mau. Ko hoko ua koe taha. Wosi poto rere ia e mea kotoa pe. Kakapau te ke whai hanga pu iki ai o ku talatu ku vare. Osi a ko ia pa ku poto ia he fō. Poto ia he fufuru pereti. Kakapau te ne talatu ia ku vare. O ku whapiko piko ia. Koe ne hoko pēna ke whamiri pe a mautolu pe ia. Oi, o whamalo atu. Whamiri taloa, malo e tahu tama. Koloa ia e whamiri koe ni. Whamiri koe ni o merenai te langi. Maulau monu, lau tāpua ki hoko ia koe whakalahi. Ki ho loto whare, lave ai e loto whare masiva koe ni. Whamalo ia ku whai. Nai te mea koe nai whakahoko atu mui peki ai. O ana ke toi whai hao loto pe te ke toi whai loto. Whai ange waha taimi ke toi lere mai ke au. O a te ke toi whoki ange koe ki ana pusi alu ki loto kolo nofo peki ai.
O ana whaiwhaianga waha taimi uko i te ngia koe pake tuuange ki au ki api. Te uto e alo ave koe ki api, o mō api. Koe alu ki lalo, koe alu au pito. Pe au ana ke toi whanongo mai ki hoku reo, a taimi. Whanongo taha pe koe ki hohoa. Te koe mea ia, te ke fie maari e ai, ka te mo fie maari e lou ai. Koe taimi pe, te ke toi whanongo mai ai ka au. Te ke whaka fie paki pe koe ko hohoa. Moui, whatou ki lalo, te ke ilo pe koe no rerei. Nei te, so siua, koena, koe ohi tama ena e whamiri. Langi, lampe atoa e hamis nare ai. Ka mai si kai ngā whamiri moala. Ha pe ha o whaitu tūni, na e o si teu i pia mere nai te ki ai. Ka koe hingoa e nai a ko o whai, koe hingoa e nai a ko. Koe hingoa e, koe whewhine, koe nau whaingoa ki ai, koe whewhine anga rerei. Whewhine na anga rerei, nai kai ke pau uia ki ono mari ha taimi. Na e tari koe e peia he taimi ke taimi. Oa te ke ho haa. Pako tui pe hoko pea nai te ke hingoa. Nai te, koe hingoa uia koe ia. Ako ho o whaile rei ke ave pea i o tau. Ke ave pe hingoa. Oa naha taimi uke whai ha mea, ke to'o mai a whai toka tuku hake ki o lunga. Whanongo pe ko ho mari, ke mui pe ki ai, ke mea une tala. Ke maua harea, tala whamalo, wai whewhia lahi. Ke modolu, whamiri taloa. Ka maa si sola mo e hulangi utau. Lonuku he malumalu e whareni. Whakatoa ku mau hao whalahi atu e modolu. Masiva ngotu ke whaha whakamalo, rewa malanga tau. Sai ko tui ko lava atu ai lea ia ko e me he pahai ko ia ai tahine mari pe aku. Pahoko mai pe mo kore e whai ai pe mo tau olunga ko ia ai whahai tamai. A stendi langi te nau hoko at nau tolu e taimi ko ni o whai e nau tau olunga malo. O kore ke hufanga e ngai whakatapu ko oso no whai. Kai ata ke si hulalo atu ai rewa. Fine motua ta iloa mo masiva ko en. Pea ko pehe ko ki whainga maari en. Ke si alo atu ai rewa whainga maari ko edu. Ko hufanga ngai whakatapu o kutoton ke whakatapua. Kai ke puri ha peunga ha mea. Ai ki whamiri masiva. Pea ko no hinga e te tuu pe me lotola. He haonga ko eni. Ke whamahino pe ko masiva. Ko e mea o kuongo. Koe masiva. I kai te wlawao. O whai o whatongia kakato he ako e ni. Ka neongo i hui whakaosi ho mele na ite langi misinale taloa. Maha koe aho whakaosi pe eni. E mau whanongo ki he hingoa ko ia. Pa mau fia ai whamiri katoa. He wakai ke he aho whakawhoofa ko eni. Pea mea pango. Kai ke aha mea whiunga ke o atu maao. Yeah.
fola ke me tātere e ko ako na kula to me patapala to mo mo oi pake mo to ita imara oi hala ue isi ma oi pio ta fai oi lai peno ia oi no tona ako ena aru papai mo sisile funani korito la e tu ia me ana e koe fuaia o fuimaro ine o mihifo e i tumu a osa tupila mulamu o na tui kiva e ala te ke mafuna ki me tāperea e ko opo na kula to e laka palas ine o mihifo e i tumu a osa tupila mulamu o na tui kiva e ala te ke mafuna ki me tāperea e ko oko na kula to e lota palas e ko oko na kula to e lota palas Sai whamalola hea ko hiklava e tau olunga ko ia. Ko tui he whainga maari e ko ni o ku whaangang ke whahau ko ia o so siwa. O kia hea tau olunga. Tuang lea whainga maari e ko ni ki he whahau ko ia so siwa. O ku iai ene tau olunga ma ki tau tolu i he hoa ko ni. Te heri ko ia te tau hokot lewa me iai. Ko le peke ngai whamei ke mou whahahoko mai. Ko hi ke vawe pe e tau turi ki he taimi ko ia e whiafi ko ni. Kore ke tāma ki whasi patuanga rewa ki he talunga ko ia whaho ko ia o Josiwa i he hoa ko ni ki mua patau hopo.
Koe kore mai me ti chei ko koe pe ku yai ho tau olunga kata famole mole o mai ho fasio tuku mai ki heni ko hike ofi mai ke taimu ne whakahoko hoko atu ai. Osmau. Sai e whenga maria ko ni teu mai ko ia e talunga ko ia ai talunga ko ia e whahu e toi ki toro ia tu ia kai hoko marewa ki he talunga ko ia koe ai iyo family ko ia naite te nau whai rewa taurunga mag tau tā mati chei aki fas hiri ko ia pa hoko atu ai pe taurunga ko ia malo. Hufanga ai pe i ngai whakatapu ko o sono whai, kai to e hao hake ai, i a whai ngā maali ko ini. Ko e ki tau olunga mā whana o ku tau hoko ki ai i he taimini, ko e whanki i whai te riha anga ni o mele nai te. O ku nau fia peke nau, whai hanau ki tau olunga ma a mele nai te i ahoni. Ko ile ini nau, ko Ilaini nau junior, ko hono teki ko e paanga e tahawhe. Ko Kolotita junior, ko hono teki ko e paanga e tahawhe. Ko OJ Ofa junior, ko hono teki ko e tahawhe. O kuna uloto lelei ke kataki a melenai te o lava mai o hui honau teki. Ko ia pe malo. Pambo hono honau tuanga, ko e whalaawhi o whuaki at peia ke whaliki aki homo peito. Malo au pito. Tapu mo e kaloni ai hau o tonga. Tapu mo hato e kakalahi noa. Talaho tau whanua Isa kua mana Ai whei tali tupua Oku kei na ngatu Hono lau kohula Puni i he eka Tau whatu mamotua
Pamalola ya tu ko hui ko e talunga ko ni ye fainga mali le va ko ni e tu kwang le va ia ki he talunga ai fahu ke ne hoko mai ye fainga mali e ko ni pe atau toki hoko at ko tu pe na to pe atau fa me ite e ta pe ua pe atau osi Wah, tu lawat.
tapat upe mo ho weki o tapat u ke family fo tau he nei he a ko ni ko e tu ai mo tu ani ia o fa fonga asia so tonga tawa taina o vai ni na e frarea mai pe fai kau fa vai tu mai ha kot ko ko e kyang e ki ai ko ai ko te ke ha ko tari ko e re o ko ia o ka tangata e ki ia o vahenga vai ni kau mui mai kau fai talango fua ka ku ofo ku mo ui ko me afo asme ka te au talamai e ke mui mai ke fravo fongai ai vahenga vai ni tai mi ko na ui ko ke no me ha ke he te pire ilo kwa ke ne ui au pa ko pe tonu pe ai whakakau ia reo tuku mua pe ke uwhai a tā whawhawhonga ai whunga waka sesa tonga tauaina vai ni te kā maa kia ongo whamiri o whakapātu ke kautanga tā tuuhata whawhonga o tau whunga waka ka neongo koe si tahau kau whai kau sesa tonga tauataina vai ni Kari so mai mo toru ia ku te ate ka wā. Ka ko ke si pe au. Ka ku whai e mana tu meri e. Ke whai whatongi a sketai la. Oi vai whonua. Ka ko whakahua nge pehe kau tangata. Ko le re ha ke fie mari ia. Ko more atu loisi mo mea o te mouita. Ko e anga e tau whono ngā. Fie alahe mo tuan. Pes. Uongo kumau hok whala. Ko toi kakai e hoko mai e whunga waka sa tonga tawa taina. Ku asa toa e whakai ku taloa. Malo mua te utangat. Ko ulau he kau he lau e ako koe ni. E te utangat. Ku mo whai. Oa nai a taimi te mo whakatong malai. O nai a taimi te mou, roto si ai. Ko mo matai koloa. Teu he mea whakalau maari e koto ape. O te mouronga aka mo whanonga mai. Ko ia e whakamalo raiat. Ai whunga waka sa tonga tawa taina wahenga vai ni. Ke whamiri, o tangata. Ko me whako saia whakai ia pesi. Tai mo kau tua whaharea, o hau pe ia whakapare i au. Ka kou fie alahi, he ahon, he kou rea tau iau, so atau ku hu atu e wheitu koe. Mana ko hau toonga koe ke sai ke whamiri. Ka koe ngai e whakakau e tangata.
ko weke atu. Ko hae loa, e tau kātonga whai he whare koe ni. Tala mai he takata e ki a mere nai te. Ko steniri lang, ko tauhi pāanga ia e ako. Ka ke whahaofo ai. Ai pe mori haki mea ke tau ako. Pamalo at. Bege pure whakawahe. Vai ngā vai ni. Fufongai whae, fufongai tamai. O tau whakamei te aha koe ni. Unga koe whau whamiri fōu. Watau ange pe. Ange koe tō koloa nei whai he. Sketa lahi o e wahi whonua. Koe nofo ki he eiki. Koe malu angai a e whamiri. Koe nofo mo whe tukutuku ke he otua. Tala mai tene hanga whao whare. Ia ki moua. A ngahi lere i whaka otua. Koe whaka anau aia. Kei whaiwhe kau reo reo. Oi funga waka saso tonga tawa taina waini. Watau ange pe. Ke whakapulupula ki mau he otua. Ngahi lere i whaka otua. O mia ia e whakalahe funga waka saso tonga tawa taina. Hike o hingoa. Ke funga waka saso tonga tawa taina. Ko ia wate whakamalo la kati ki mautolu. Ngai whamiri whi kau wak. O kau mei te fia fia. Ie ako ni. Watau ange pe. Toka ene meri no. Ia te ki mautolu. Mo whau whamiri. He aho tau iai. He whe. Rewa marao tatau wak. Tulo wato. Ya, kokore ke ukufanga atu pe mua ye ngai tala whakatapu ko oso no awha. E ka mata anga ka toangan. Ata mo fine mo tua tua koe. Kai pe haki whatongia. Koe uhia koe. Tamai o ei. Koe ah koe ni. Ya. Noa, Joshua tala noa, ene asivia. Taloa. Ka uma mele naite. O koutou e ahon ke ka kuponga ia. E tala mo no pe mo ofa e family ya te ngoa. Ye fa family. Mo fa hoko ye ahon. Ko fine mo tu ato ape en mo masiba. Ya mo na le a mau ki mo tu. Ke henga tonga lahi na e fie wholaua. Kai kite no ai si mot ko e ua. Ka neo FCE. Ka koe uhi koe fie fie pa moe ofa haua koe. Ko whaka amu ki whakaha i pe. Aki haki toa me i te noa. Kai kia ha mea e ma. Lava mai pe ki fine mo tua koe. Koe e whakaholo. Ke ilo a kau whakawhe. O ko whiawhia lahi he lawa te saio ne a koe ni. Pea mea iai ko sea stonga tawa taina. Koe kui konoa, koe mōpuna ua ia e tangata ek whai whekau pe ia siasi. Ko sione timo te walu, whehoko. Na ane whai whekau pule pe ia whalaka. Ke ane mālolo ai. O koe ia tek o ki whine mo tua tau olunga, koe tola e taha. Pea mo ki tu anga, koe tola e taha. O ko le atu e whae le, ka taki ka ke mea mai. O hui ia tek o ka mnangan, mo mau atu a ki tu anga. Heilo nā la vai hao ki whatongia, ka o maa tiunia, ku a o whatu.
sai ta te te wa te ke tau olunga koe ni. Hangai koe koe taim kau whae tau rea, kore whamore more at kau whewhine, tau hi atu pe e tau molumalu whapapa e tau ngai rea koe au whai. Whamalolahi koe koe talunga koe ni me ap ko sea tau tai. Malo. Malu e hau whanua, i waihi e motunga motua. Tau whakame i te matala no tino tutunga, si o ta whanua mohono whaunga. Ke tulo umo e tala malu e hau whanua, i waihi e motunga motua. Tau whakame i te matala no tino tutunga, si o ta whanua mohono whaunga. Hau e katani mua he he, ke alanganga he tuka I olunga he he. Ae whakatu katukutuku a te ahiri o hono kau mua ka hapu kapi a taru mei mua. He whatui a ki hatau whatunga moe a mata, talawa o tama e hono ka wha. Kau haka he langi he mai mo tuku whanua, e walau kau hataku o ka. Hau e katani mua he he, ke alanganga he tuka I olunga he he. Ae whakatu katukutuku a te ahiri o hono kau mua ka hapu kapi a taru mei mua. Tahine pe'i e kamai he, tahe he e atu teleni te. Mamata he lau manu kawa. Fumo e kala, fumo e kafa, o e tumatupua. Tupule whanua ka hono lalanga, o e kau whatunga motua. Ao ni uai ala lomo uta a whanua motu mo e hifofu, e kano kupolu I mala e kula. Tuke hata ia oe motu kako ene fuka. Si ene taalo koe whano mono. Te taloni karitala ia moto, tatua moto matofi a e nofo. Ke ilo laloa ilo e he poto, mo unga oto maka kohono loto he. Kohono loto ke puna pe hapo he kohono loto. Te iyo iyo iyo, te iyo iyo iyo. Na e whakapupe a ane pe, te whakatapui pe toe vete. Tuku pe mua hatau e pe ke tatoki tuki haa ke he. Te whoki pe ki hatau tapu, Ihalaka kala molo a manu, he koe tatu a moe walau, haka he taloni kala e lo au. He taloni kari kala I e moto, tatua moto matofi a e nofo. He ilo laloa ilo e he poto, mo unga oto ngaka kohono loto. He ka kohono loto ke puna pe hapo he kohono loto. Te iyo iyo iyo, te iyo iyo iyo. Na e whakapupe a ane pe, te whakatapui pe toe vete. Tuku pe mua hatau e pe ke tatoki tuki haa ke he. Te whoki pe ki hatau tapu, Ihalaka kala molo a manu. He koe tatu a moe walau, haka he taloni kala e lo au. Oi!
sai whamalolahi at kohi koe tālunga koe ko lawa koe ia. Pai e whainga maali lewa koe ni. Tukuange ia ki he ako ako. Kore peke u whatulo watu. Ta kore whamemore atu ke u whanga atu he ngai tala whatapu kotoa pena e humaki. He katoanga e hoa tāni. Kore ke u whanga atu ai. Whamemore atu pe ki e taine ko uraki mata. Ko e maulolo ai. Ai fie aho koeni. Ta ko lawe i pe. Ka ke tau lava o whasisi ia. Neo ngo e lolo e taimi. Ka ko e aho ene fie. Pau kore ke uhufanga tuai. Ko e ki historia no pe. Whanonga mai a mautolu koni mei motu. Ko e ki tālunga koni amenake whahoko ke tālunga e aho ako koni ko a waini. Ko e motuani. Ko e motuani ene une tauhi e pai whatongi a ki he whanau aho ako. Kon ngā koe wahenga ngā ue. Koe lere mama tō mei motu. Nā mau lere mei motu. Koe mokopuna no teisi. Koe tōtaha koe ni koe makatū ngai e pokfou ahoni. Koe whare pe motuani. Mokopuna ia taloa. Panguki kato e whare kehe. Koe roto whare pe taha. Ko taloa he mau lere mai me motu ko tangata na hako ka poto. Ko teisi na e ki ka tangata na e poto. Ko he tangata ngau e pe. Pe a whai eiki ha taloa he katongia he lotu. Ka e uia teisi o hoko ko e whai kau. He siaso tonga tau taina. Paku o whalaha ki e whetu na sosiua. Ko ia koe whiriu ke whai. Ko tuiange pe, ke uraki talo ani, hoko ati ke whaiwhatongia he lotu. Tau mai, aten se are o whalahi atu ke wheituun. Mamai mo lahi atu. Kore atu ki e tente taulunga, ki a paia siswha, kataki lawa mai ki lot, DJ, koe whasi wawe taha. Sia stonga taha taina. Ka mo e waini ko tau me hapai. Ko tau whasi jen. Lere malanga. Ko wāt. Mamore more atu koe teki ako. Koe panga e tahafe. Whaki peia ke ongo mātua mari. Malo. Siloa, ave enle te fuma
kuia Whamotoli e ni koe te kia fo O kumona pe a hau e i fo Kono tu a o kupe tupe te ia E toku no lo i pe a toki ngā kuia Whamalolahi atu, ko hi koe whameite ko ia ne te os whakako, ai ako ko ia e sastonga, ia whamalolahi atu ka te kimotolu i haua koe ni. Koutui peo ka ke toi ai hata o whameite, ka koe whaosko ni, e whai pe ia talunga mirenaite, i e haua koe ni, pia tau koutui koe tau whameite whaosi pe ia. E whaosi pe ia he tau tahine, Mario e aho.
ai whakamalola hia ko hui ko tālunga whalangilangi ai tahine Mario aho pai e whainga maari e ko ni ko kore whamore more atu ki he whahu ko ia mere nai te whakamore more pele ene ka ke lava mai o hui atu ai teki teki ko ia o tahine tau olunga o aho malo. The finest ingredients are right in the mix. Hei lala kirita ta fungani he matalai siale Hota whakao whilani whai anga ia e tuke tuke O tunga ki e tonga he mona tai hana takele Wai whakinanga tau anga ia asi lupe Lau manu auto i se sa lau manu kamahiki Toria ki e kakalahe ako ne whakapalo vitenisi Whakamaunga ki ai Si o tu wheleni te he koe mo koe o e mapawhisi ke te utangata ki he politiki matalai siale Hota whakao whilani whai anga ia e tuke tuke O tunga ki e tonga he mona tai hana takele Wai whakinanga tau anga ia asi lupe Lau manu auto i se sa lau manu kamahiki Taria ki e kakalahe ano ne whakapalo i tenisi Whakamauna ki ai Si o tu wheleni ke he koe mo koe o e mapawhisi ke te utangata ki he politiki Kore ke uki to e hao hake whainga maari e koe ni. Koe rea ia koe ni, koe tuuaki. Koe tuuaki tui tui, koe wala o e tahine maari, mo e wala e ne kau whanonga, o kui heni ai whewhine na ne tui tui, mei meri po ane. Na e tui tui mai pe ai wala o e laine, mo e wala o nai te mei meri po ane. O toki o mai. Ka kone hiki mai meri po ane, o nofo tongani, i tatanga motonga. Ko hofi e mau tui tui, o kune tui tui e wala mali. Pule taha ha whahinga wala pe. Mou sio ke tole lei ai wala, mou ewa lewa ki tatanga motonga. O tui tui e me whine koniko, estia foliaki. Ko tui pe ko kai ke ha taha tō he whiawhi koe ni. Tau lawe ko toa pe whakame i te whiawhini. Ki mua pe a whai ho tau whakaosi o ko kore pe mua ke whatu lo watu. Tapu ki he a whio atua mawhi ho tau lotolotonga. Pe whatapu ki he kere e kini. Whatapu ataine mata. Pe a pe he whoki ki he kautaula eiki mo haa whaalunga tonga. Whatapu heni ki he attention ia re. Pe he ke tahine tapo ou. Pe a umaa ewe ongo whahu. Pea moki mautolu kot kotoa pe o toton ki awat ki ai e whakatapo e ho wani. Whakatapo ko eni ke hengo tamai ki Mario e aho. Koutui ko mga tuunga e au tau ene i he hoa ko eni. Kaya tape mo au ke u whafofonga atu kai ke whie mau ke tau ki lalo te ke whai apopoak tala monu ke hengo tamai ko e aho. Koutui he aho ko ni ko e koloa fungani i he tau whakanofo ko ia o e whau familia aho ko ni. Ai mahu inga ko ia, ai mea ko ia mahu inga taha. Ko e koloa, koe paanga, koe mea pea ku more. Koe mau e eiko si sukaraisi ko mo ki family, koe koloa fungani ia, o hange koe tanu makine o atu he tangata eik whai whekaua ane nai. Ka pau te tau ome koloa, e hoko ia koe awahe wahe ia te tau tolu. Ka pau e omai paanga ka te tau tolu te tau ke, pea mo hoko ai e ngahi makatuki anga e ngai family. Ka koe tala monu ka te koe Joshua, pea mo e momele naite, wishing you all the best. Wishing you all the best. Pea kai ngatai pa ma whakaampe e hoko ho mo ki family ko ki family fie fia. Whataku whoki he taimi ko gure ai e Mario pehe. Ai rea whai whewhine. Ka pau pe ai ha aho te ke fo i ai pea whakafoki mai a mere naite. I kai. Kai ke ai ha mea pehe i a tau aho Mari. It's your duty, Joshua, to look after Melanite 100%. Pea kai ngatai ko o whalahiat ka tek maua mo tala monu. Me family ko toko toa pe
o tosi wai hoa ko ni kai ke tata tene whai rea ka kou tala monuat whatawange hoko mo family ko family fia ia he kaha o e si aki a pesi pa e si aki mo ire ini me ngahirea ko toa pe hau me tafa aki ka mo nofo pe mo wai loto whau pe mo family pe mo fia i kore ka tau pas i hoa ko ni fia i e ngota mai ki mari e aho ko ni sai ko tui e whainga mariani e oange ia kia Stanley kene whai e rea whamalo hiri pe ko ia pe atuange rewa ke tangata eki whai whekau kene whaka osma ki tau tolu tua o whātu malo. Kore pe ke u kaunga whakatapu atu e tala o whakakatu e whunua pe moilot. Kua whai ahono ao whaki pe mi mua. Kore whamamore atu pe ki he tahine whakalangi Lady Uluaki Mata ma patro atu ki tahine attention yare. Te he ke tangata iki whaifkau sikei tai lahi e whungamaka se tonga toa taina. Hau te whawabalahi te whawhonga tangata iki tare kita whaifkau sawerio atu e kaha. Kei keu te whu whaloloa ko e whatongia o e whiawhini hange ko ia na e whai hua tala noa le nei na e tuku mai ki he ki motua tailo mo maulalon. Kana mau whakahua pia ne nei ko mea mai e tatai ki pure hoa wahe e mahenga tonga tapu walu mau salote at ki whaituna tatai ki pure hoa wahe ko e whatongi hae neo ngō mōmoi mai neo ngō ko tuku mai ka koula rei pe au ko tuunga pe vare taha mo i siki taha pe au i whitu la e amutau o wala e atu ki he te ki mōtolo ko tau pe singa hela tu whare ko mō mea mai mo e whakapapa lahi atu ko ni mai ka pau na e pau ki salute atu e salute haku nima salute mokulau mari salute bea moku vai salute moku mafu bea wofa o wala he atu kati kumoto e whai e tatau atu ke tuku ke tangatai ki pure wa mahe ke de mea mai ke abhono nau o whakakakat ai whatongia o e aho pia poi hoa e au o walhet ki monga i whofonga whakamonomori lahi atu noa i he ki anait ko siu maunga taanga mo mea mai pe pe mau whukotuani ko e whukotuani e whakaniu mui e ke mau poto ha mea i ke mau lawa ha mea e koe mea hi o mu kau mai hange koe kau tangata hoi fua mau langi o walahi atu tatau atu mo e loto whakatau ki lala mo e o walahi atu e te kamoto e tuku ki tangata i ki pure whawahe ke de mea mai whai ho mau au whakantuku whai ho mau tala lewe mai malanga Kore pega eu hamunua e koloa e whai e whaosinga e katoanga fia a hok tau iai. Iai pe ki whamuremore atu pe ki e hafu kalunga tonga mua alotu na kua upaki halau te rie ongo mea mai so siwa mamre naita
Koe mui manoa e aho koe ni. Hangai koe ngahi ana ua. O kui kai koe kolo alahi. Tā noa e wholofola koe anga whakautua. Koe kolo alahi ia. Kau kai koe panga. O whalahi atu me tala monu hua au tau iai. Ke tau lotu. He kai te mau whiu pe pāhia he tangi mo ika te koe Sihova. He mau ilo ko koe pe aho mau nofo anga ni he tau tangata ke tau tangata. Te ki whakatupu alangi pe me whanua i o talu mei mua o tangata ko koe pe aho mau atua. Whafta i ho mau lau maria he hua au kumau iai. Uke tuku ke mau whakai kuna e ngawe anga na mau whei he aho i au kumau iai. Malo e kau me tokoni ho lau maria mau whakai kuna e hua au kumau iai. Me po mau tangi hanga pika koe Sihova. Akina o tonu e whae e whakangosia e aho kumau iai. Tāpaki whakai sino, atamai. Hulu mola he tāpaki mo i sona unga e lau maria. Mau tonu na mahoka ke o whakoini. Mau mau e haini ma malohi. Ko i ka ngai ngafa patongi au kei toe. Ia kalaisi ko alo kako mau whakamui. E meni. E ko keresi atau ikisu kaisi. O whalahi o toko tamai fio me lau maria manioni. Toko mai anga e alo whamu hai tāpaki no poloto. He whakatahanga mo fia fia au mau whai. Fona hiri, kai whai fio tangata. E meni. Whakamalo atu mo lava mai e hoa koe ni, ko lava e tau kātoanga i aho koe ni. Once again, tala monu atu o ngamatua mali, hange ko ia oa na mawahe mo mongutu, pongi pongi e fiafi po uri, hengi hengi koe rea pe hau ma te moa, amanak peke mawahe atu koe ia noa pe mawahe a mele naite ki he ngawe, ko rea pe I love you, I love you, I love you. Oa mapaki ia, he ko hi he kai te he kai ke ia, you should be saying that at all times, o whalahiat malo. Look at that body. Look at that body.